Bafethu ndizothetha ngale mfazwe kaNgizwe Mchunu noJulius Malema. Di-cross referencer kwi-case kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi noMr Kelvin Mathibedi. Izolo kuphume i-warrant of arrest for uNgizwe Mchunu after i-court imfinde in contempt. Angikwazanga kuyithatha izolo because andifunanga to come from a point of pain, from a point of sorrow, because mna dinayo i-first hand experience oyoba kudinyandwe usorry kum ndibe ndizazi into bandikho sorry. Apha kwakundim nge-23 kaJanuwari 2026. uMalema wayebheke e-East London eyogwedwa for la crime akathi wayikhomitha wakhipha umpu wadubula esidlangalaleni. Ndawaveza amagama athi anihalelanga into ba abheke ejele. Ndawaveza amagama athi ukupanishwa kona ukuba guilty engagwedwa ndathi guilty yena andihalelanga nje ukumbone ebheke ejele. However, ndiyafuna into yoba angeziwa i-community safe. Hayi ndiyafuna into uMalema angathiwa akhitshwe ifine into ezifana nezo, but into yoba aye ngaphakathi ejele for la crime anihalelanga. But ndithe xa ndimva into yoba yena uyarhalela ukubona abafowethu bosiya ejele for i-crimes okanye ama-offences asimilar to ama-offences yena akawakhomithayo. Ndarhalela ukubuya kuni bafowethu ndazothi ndicela urhoxisa la magama endawathetha apha nge-23 kaJanuwari 2026. Ndiyabe ndirong uba ndibuyanga because ndiyazazi into yoba baninzi abantu endithi xa ndithetha bandimamele. And because ndathetha bakhona bavumelana nam ndizothi kwabo bafowethu ndiyaxolisa ukunilahlekisa ndizorhoxisa lo magama ndandisithi andihalelanga ukumbona uMalema ephaca ejele. Ndandirongo because kwayena because ngoku iyasivezela lento uMalema njoba ndandisithi andihalelanga ayejele for ukukhipha umpu adubule esidlangalaleni. Malema yena lowo owavakala nini wayefuna into yoba abanye abantu baye ejele for a similar offense. uNgizwe uthethe amagama echola uMalema njengomntu ophiwa imali ofumana imali kubantu bangaphandle uyanyojwa ngamagama kaNgizwe lawo. uMalema eqhele ukuwathetha lo magama mina ukumazi kwami uMalema ndimazi ngento yoba beke sime esidlangalaleni athethe uNothanda nangabani na, ngoba yenziwe kuye kuyavela kuyahlaba, ngoba kunguye sokumele into yoba ayojongana nesigwebo sakhe sokudubula esidlangalaleni kuyavela. Yethi yena uyakwazi into yoba afuna into yoba abanye abantu mabenze njalo mabagwedwe bona. Uthethiswa yintoni? It is because he's at a point of privileged. Bafethu ndithe ndizo-cross referencer kwezi cases ezimbini. Kuvela uMr Kelvin Mathibedi uthetha amagama afike berhabaxa pha kuGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Athathe le nto uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ayibhekise ecourt. Idemand zikaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi kube ukuthi ufuna into yoba uMr Kelvin Mathibedi arhoxise izinto akazithethe ngaye ziretractwe kwezi ndawo bekethetha kuzo. Xa kagqibile abhatale ama-legal fees. Kwenzeka nedi njalo kwathuleka kwathi cwaka side ngoku silibele ngala case yabo bobabini. Yindoda le. Kwaze kwakhona nalapho uKelvin Mathibedi elside labo benayo into ethi kuba bafuna imali mabathethe lonto abayifunayo. Wakhona amagama athi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wathi akayo charity case yena. Uba ngabe ipokoto zabo ziyabasinda mabathathe lo mali bayise kuma-charity organizations. uNgizwe uthethe lento akayithethe ngoMalema. uMalema wabheka ecourt. Ubuya nedemands uMalema ezithi ufuna uNgizwe abhatale ama-legal fees. uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ufuna ama-legal fees. Ufuna uNgizwe abhatale i-1 million. uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wathi seke i-offerishwe imali wathi akayo charity case yena. Ufuna iNgizwe arhoxise izinto akazithethile. noGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wayethe ufuna zirhoxiswe izinto ezithethwe ngaye. uJulius Malema ufuna into yoba uNgizwe Mchunu axolise. uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngoba yindoda zange sibone isidingo sokudimanda usorry from someone who's not sorry, because wayazi into yoba noba angadimanda usorry
Pointless to want sorry from somebody that is not sorry. You can't demand an apology because deep down you know that it will never be genuine. You cannot force somebody to say sorry. Umntu oxolisayo uzasixolisela without you having to force umntu othi sorry. Lowo somfosile uyazazi into yoba deep down kho sorry umfumene pha. Kugqibhiswe nje umntana ebhedini ukwenelisa wena. But inyaniso yona uyayazi into yoba awukho sorry. Ene laa mntu akekho sorry. Bafethu, ndinixelele something apha. Because right now, uMalema uzibhaqa ekwi-privileged space. Urorisa abantwana, urorisa abafowethu, abafana noNgizwe noMusa Khawule. Jonga inhlobo kaNgizwe noMusa Khawule beroriswa nguJulius Malema. Uzambona inhlobo yendoda uJulius Malema kayiyo, if any. Bafethu, lumkelani into yoba nityala amagada, nityala meva for omnye umntu. Ngebhadi kungenzeka into yoba kube nguwo nyathela la meva, ahlabe wena. Engahlabanga wena kungenzeka into yoba la meva ajika ahlabe inzala yakho okanye inzala yenzala yakho okanye izihlobo zakho. You need to be very careful of what you do kwabanye abantu, because uThixo uyakwazi ukuthatha osemsamo ambeke emnyango, athathe osemnyango ambeke emsamo. Nizayikhumbula icase ka Mr Kelvin Mathibeti. After enze lanto akathi wayenza, inoba wayethi okanye thina andisazi nje story sakho inoba sasithi wayethi wenzani, but kwajika kwaba khona into ezingamambeli right yena self. Kwavela izitori zoba abasebenzi baka Mr Kelvin Mathibeti bayabhikisha kwiside laseBara bathi abaholanga. Kwavela izitori zoba abasebenzi baka Mr Kelvin Mathibeti kuvakala ingathi bathi ipensions zabo baphikaphe into yoba njoba zidonswe emholweni wabo nje aziyi apho kumele ziye khona. Kwaze kwavela lento yoba about 40 employees, speaking under correction, allegedly bagxothiwe emsebenzini ngoba bethini belwela amalungelo wabo kula company ka Mr Kelvin Mathibeti. Wayethi yena amagadi walahlela kwisadli kaJerry Nhlanhla Mkhwanazi kanti ngebhadi amanzi azajika ngelele yena endlini. Ndithanda into yoba akhona ama-South Africans abona uJulius Malema a very weak for assistant akasiphulile. Uxolisile bafethu uMacingwane. Uyenzile lonto abafuna makayenze egqithisa nje umntana ebhedini. He's even ready to go for lo 10 days yabo. But into endiyithandayo into yoba lento abayenzayo uba bacingela into yoba bona yi-victory kubo, baze bayazi into yoba idala inzondo lento abayenzayo kwabanye abantu. And every now and then siraselwa ngendlela ama-South Africans asoloko esilwa nama-Africans. Africans fighting amongst Africans. Nansi i-African fighting with another African. All in the name of ethe uyanyotywa fumana imali kwabanye abantu. Ingasuba lonto iyaqala ithethwa ngoNgizwe. Ingasi into yoba ama-South Africans amaninzi kwezokona kwezo zindlu zabo abake bazincokola into ezifana nezo. But into endiyithandayo into yoba kwabaninzi noba kwenzekani uNgizwe Mchunu uzawuthini uzoshekela iqhawe kuyo yonke lento. And ukhona umuntu emveze very weak yonke lento yenzakalayo. Asijiki. I-30 zikaJuni zona siyaqhubha ngazo. Uze unexhala lempilo yakhe uNgizwe ngongathi bafuna ukumvalela ejele ukwenzela into yoba bazofuna ukuthini bazama ukumbulala. Lena kukumsilencer, lena kukumintimidator. However, we refuse to be silenced. Macingwane, noba yini sinawe, especially on this one. Zikhona nezinto engahlahlale ndingavumelani ngazo noNgizwe. But niyabona when it comes to this one, I am with you Macingwane. Let them dala what they want to dala. But le into abayenzayo baze bazi into ba laba ityalayo namhlanje bazayivuna.
Bafethu namhlanje uJulius Malema uyo appeara eEast London Court for sentencing yakhe. Last year uye wagwetywa wafindwa guilty, so namhlanje uyo sentenswa. Kukhona apho babe celebrate khona kwe celebrations zabo wakhipha umpu wadubula emoyeni kugcwele isidlanga ehlangalaleni kugcwele abantu. So lonto I crime. Do I want him to go to jail? No. What he did is a crime, ndiyavuma. But do I want him to go to jail? No. You know why? Because if nyani bafuna into bakorekisha okanye basebenzisa I-justice system right, lo mntu oye wamnika umpu because wayebhizi bebhiyoza ke uthatha umpu umuntu othizeni oyi-security guard sabo usinikeza uJulius Malema. Uba ngabanyani bebefuna ukupanisha uJulius Malema for ukhomitha lo crime, ngokubona ngam lo akakwazi kusinda because umuntu abamfinde guilty nguJulius Malema waze wasinda lona. Uba ngaba siye bugebengwini saze sathi sisonke sisebugebengwini siyogqekeza, xa kusegqekezwa njalo kwakhona unikezela umpu ndathatha umpu ndadubula, sonke besikulo crime leyo. I-accomplice yakhe leyana isinda njani yona uba ngabanyani bafuna ukumpanishela for i-crime akayenzile? Ndiyafuna into reprimandwe, ndiyafuna into reprimandwe. Angakhonjwa ngomnwe, angathunywa kuthiwe makenze certain things within i-community, anganikezwa certain interdicts ezizampreventa from doing or performing certain things. Zikhona indlela abangampanisha ngayo, but not to take him to jail. Not long ukhona umncama naye ebhiyozela into zemigidi yabantwana bakhe nani naye uyimeya ne ukhiphe isibhamu wadubula phezulu. Into yakhona ayithetheki ncama ukusayiva yona into bavele kuthiwe abasemthethweni bazawuxhumana naye, but mithini into yakhona asiyiva. Bafethu, we are in a position whereby right now we are fixing our criminal justice system, and if sizayifixa mayibe fair, mayingajongi ikhala, mayingajongi political party, and mabangasebenzisi i-political tantrums zabo, i-beef zabo for into babethane into ezifana nezi. Mabangayibedlala izipolitiki lento lento. Sifuna i-criminal justice yethu system yethu, but uba ngaba bafuna ukusetha i-example ngaye mabayisete bamkhombo ngomnwe bathi azeke angaphinde ayenza lonto akayenzile, because ikhona ingozi ezakwenzeka eEast London. Should they decide to sentence uMalema, I am telling you, ikhona into ezakwenzeka emaye, because I don't think it's fair. And disclaimer, I am not a member of EFF. That's just my 2 cents. Looking forward to basizava indoba bazamsentensa bathini, but I have mixed emotions about it, because kuzixesha lepolitiki and i-Afri Forum kungenzeka indoba ngafuna ukumsentensa to a jail of which is facing a maximum of about 15 years. But do I think they're going to do that? I don't think they're going to do that. But nje indoba mayaziwe indoba into efana naleyana iwrong, it's correct indoba bathini bamreprimande bamkhombe ngomnwe sibe khona isigweba kazasigwetywa, even if akusiyi uba makaye jail, because I'm from Joburg, I live in Soweto, and kukhona apho ama-ANC members ake athi nawe xa wene celebrations zabo adubule kuba ke badubula kwadubule kumntana watshona. So those are the things that they also need to take into account xa bethatha i-decision yabo. And they need to uba bona bawuqinisa lo mthetho, because bayalimala bona abantu kwezi zinto ezi. He's still an African. Ungomnye wethu. Usesengomnye wethu.